Fan hyn yn y gegin, mae pethau'n gwynto'n ffain, a Lisa sy'n goginio i ni. Pysgod i ddechrau, Lisa? Ie, rhywbeth iachus i ddechrau tymor ysgol newydd, fi'n credu. Ar ôl yr oll fisgedi a'r creision a'r picnics. A hufen iar, bod ni ti a cenni, do, ti'n iawn hwnna. Ond rhywbeth rhwydd hefyd ar gyfer rhieni. Lot o rhieni wedi mynd nôl o'r ysgol, athrawon ac yn y blaen. Felly, dyn ni ddim yn moyn gwario oriau yn y gegin, ni jyst moyn bwydo'r teulu a na beth ni'n mynd i wneud heddi. Mae'r rhain yn ddefnyddiol tu hwnt. Gret yn yr rhewgell, ti'n tynnu nhw mas, ti'n gallu i dadleth nhw mewn dim amser o gwbl. Raps, neu tortillas, ie? Neu tortillas, ie. Maen nhw'n gret, ti'n modd, ar gyfer rolio, ond hefyd, ti'n gallu cael yn yr arch farchnad nawr. Ti wedi gweld rhain? Mae rhain yn rhai... Cychod bach. Ond yn edrych fel pethau bach cardfwrdd, ond ti'n gyfynda nhw. A ti yn gwresogi nhw yn y ffwrn cyn defnyddio nhw, fel bod nhw'n meddalu tamed bach. Ond mae rhain yn gret ar gyfer dish bach rhwydd ar gyfer y plant. A ti'n modd, os nagos lot gyda chi yn yr oergell, agod tin o'r chickpeas a'r corn melys ac yn y glan, a'i llenwi nhw gyda ffactionis. Chi'n rhaid bach ar ôl dod yn ôl yr ysgol neu i swpar lle ti'n fan fan hyn mwy na dim, ia? Ie, neu o gwest piano. Ie, mae bywyd mynd yn fysi nawr nag yw gyda plant, felly mae'n neud cyment, mae'n neis cael rhywbeth bach iachus ond cyflym. Felly fan hyn mae gyda fi'r pysgodyn, a beth dwi wedi gwneud chipotle, sef yr jalapeno chili, un bach eitha twym, ond maen nhw yn addasu'r saws, wedi mygu. Felly, jyst llon llwyed fach neu ddoi o hwnna, gyda bach o olew, a jyst mynd i orchuddio yr farin neu di ti'n neud fan Ie, jyst yn mynd ychwanegu bach o flas, a hefyd, mae'n neud y ddish yn fwy diddorol, a hefyd mae'n neud... Os ych chi'n defnyddio, gallech chi'n neud hyn gyda ciwiar, mae'n rhoi lliw a mae fe'n newid yr ansawdd mynd bach. A hefyd mewn fanna gwasgad bach o laim, fel mae'r... os dwi'n gallu cael e mas, na ni, jyst tamed o laim. Mae hwnna'n gweithio ar y pysgodyn neu'r cig ac yn ei effeithio fe. Ddyle ti adael hwnna wedyn? Wel, o leia hanner awr, ond ti'n modd awr bach yn gret. Jyst dim eisiau dros nos. Wdw, os ych chi yn mynd i ddod i fe, gwydwch bod chi'n paratoi hwn yn y prynhawn ar ôl cino felly ar gyfer y nos. Cig neu pysgod, wostod, bod chi'n marineidio fe nôl yn yr oergell. A hefyd, tip bach arall i chi, os chi moyn cadw golchi lan yn fach, dodwch e mewn bagyn, selio'r bag a hwnna to yn mynd i'r oergell. Felly, beth sydd gyda fi fan hyn, un o'r hynna wedi coginio, mae hwnna wedi gorffen coginio. Bach olew i ffrio fo? Ie, jyst i ffrio fe. Neu gallech chi ddod i fe dan y grill hefyd, mae hwnna yn ffain. So, pe ti'n just 5 munud, 10 munud bob ochr sy'n gallu deud? Ie, tan bod e'n gwasgu fe, a mae jyst yn timlo yn go ffyrm. Wedyn ten, mewn lan at yr salad, fan hyn mae gyda fi amrywiaeth o bethach gwyrdd, jyst er mwyn cadw at rhyw thema, yr little gem yw hwn, yr letys, ond chymod gallwch chi ddefnyddio ta beth sydd gyda chi yn yr ardd hyd yn oed, neu yn yr oergell. Felly, jyst i walu fel lan fel yna. Mae hyn yn ffordd dda, ddefnyddio rhywbeth sydd dros ben, yn diwedd, ti'n bach o hyn, ti'n bach o sbario yn rhywbeth. Lle ti hyd yn oed falle defnyddio, sydd ti ffowlin dros ben ar ôl cynod i sil? Ie, felly hwnna i mewn yn gwmws. Mae'n ffordd da, fel ti'n gweud, o ddefnyddio lan beth sydd gyda ti ar ôl. Ond os nag os llawer gyda chi, defnyddio timiau. Felly bach o coriander fyna, mae gyda fi bach o barsli fan hyn. Gallech chi ychwanegu mintys, unrhyw perlysiau sydd gyda chi fel yna. A wedyn to, gwasgad bach. Ti'n defnyddio leim yn lle lemon fan hyn, yn dweud? Wdw. Does dim ond ei gwaniaeth? Wel, does dim llawer o wahaniaeth yn y blas. Ond yn Mexico, maen nhw'n hoff iawn o ddefnyddio leim. Well, fi leim hefyd. Dwi'n mynd i ddod i'r leim fel yna. Hefyd, mae gyda fi ble mae yma yr cucumber. Os oes cucumber gyda chi... Ie, jyst defnyddio llwy bach a rhedeg ar hyd y cucumber fel yna. Jyst i gael gwared yr hadau. Mae'n neud yr salad wedyn i bido mynd yn llipa yn... Cadw'n syth, ie. Nawr ten, un peth bach arall o'n i moyn dangos chi, so hwnna yn mynd mewn fyna, a jyst troi hwnna gyda tor beth sy'n dda ar gyfer plant, yr avocado. O, i'n dwlu ar torri avocado. fe, droi e, a'i agor e, a wedyn mae gyda fi teclyn bach fan hyn, jyst i ddod i fe mewn fel yna, a'i dynnu fe trwyddo, tan bod yr avocado yn dod mas. Odi, mae'n gred, ti'n gallu gweld os dim lot ar ôl fyna ar y crôn. A wedyn to, i dorri hwnna lan, fel yna, a ychwanegu fe, a dyna pha mae lemon neu'r leim wrth gwrs yn defnyddio mewn arbed sinna rhag mynd yn frown. Felly, hwnna'n barod, yr samwn yn barod, a fan hyn, tip bach i chi, os ych chi am rhywbeth gwahanol, defnyddio rhai fflat, dod i fe mewn i fowlen fel yna, dod i fe yn y ffwrn am ryw 10 munud, a maen nhw'n dod mas, a ti wedi creu cychod bach dy hunan. Felly nawr, dyn ni ddod i'r cyfan at ei gilydd,
Dod i ni hwnna Mae rhain i fyna. fynd i edrych yn neis iawn, os ydych chi'n cael parti bach hefyd yn Ie. dyn Wel, odi, a Defnyddio reina. gallu ti wneud rhai bach twt, neu rhai mowr, ti'n modd, a wedyn ni jyst yn mynd llenwi. Ydy'r tortillas yn cadw yn y rhewgell, ydy, achos maen nhw'n dod mewn pacedi rhyw 6 neu 8 fel rheol Odi, di, ie. ac fel arfer dwi'n defnyddio rhyw hanner, mae hanner allan cwpwr, a Fi'n maen credu nhw'n bod ti'n was gallu gadael nhw mewn, wyt ti? Odyd, a jyst tynnu nhw mas wrth bod ti am i defnyddio nhw. Ocê. Wrth gwrs, does dim rhaid tynnu'r becyn cyfan mas, wedyn jyst torri hwn darnau man a'i osod e O, ma' hwnna'n edrych yn ar lyfli. y top fel na, Hyfryd iawn. gyda Neis bach A hawdd iawn di. o hifen Nag y ydyn siro. nhw. Hawdd ia, hawdd a iachus. A Ie. blasus. A dyna ti, ti'n mae fe'n rhwydd iawn. Chi'n mynd i gael troi bach? Wyna ni wynid. Wel, ti'n ofyn llanas. Wedi bod o'i fe fyna. Dwi'n bod ofyn Wedi llanas. gwneud llanas gen nawr ydw. Dwi'n Reit. driau yn y fan hyn. Driau fe'n yr hysbysebion. Byddai'n dwt iawn. Ie, ti siwr? Diolch Mae'r eog yn dwy, bydd yn ofalus. O, hyfryd. Licio bach o gic. Lovely.